Siyabulisa igama likaYesu. Namhlanje ke siphethe i-guest, is my friend, you come a long way. Lapha eCape Town ngoku. Sawunikezela kuyena kaThixo ubulise abantu. Ikhona into esiphethele wena namhlanje. Khona indaba ezinhle okay siphethele zona. Just nje greet abantu bapha endlini. Intabulela Senkosi, the director. Yes. Yeah, inene igama lami nguLwando, ifane ke yakwaThomas. Yeah, umvangeli ke by ordination. Ndikhonza ke eLahla Glory Christian Center and our Apostle Mgunyazi silapha eLetha Park opposite uBoxer. Yeah, Nceko. Ndinibulisile ke bafuwa. Botata bomama. Yeah. Uchaza le ndawo ethi ugcotshiwe. Ngiyayithanda ukuthi ugcotshiwe ordained. Inamandla. Okay. Uba ke siyakhumbula kwi-previous episode yethu ebesinayo, we had a guest at the dock, also my friend you come a long way. Umba ke be about the fivefold ministry. So umhlu wami kwalibamba icala wathi zikhona indawo ahala ukweleka kuzo, otherwise uyavumelana ne-guest. So sathi makaze ke siva intoni kahle kahle la sibhedlela, but just quickly nje emhlobo wami uzalelwe phi wena? Suka Mna ke sicaka mna ndinguwaseViklise eSada eQueenstown. Oh, okay. Yeah, ndinguwapha. Ndilapha ke eLetha Park ngokuhlala. Yeah, yes, na ukuzalwa enkosini ke cala linye kwela cala under Divine Life Restoration Center, which is everyone knows the Dunamis, the Rocktrailer. Yeah, kulapho nasindiswa khona. Dala ke ngoku 2008. Yeah. Dala ibambile. So ibambile. Ngokulapha ngo-under ifather ngeke Mgunyazi. Yes. Apha eLetha Park. Yes. Okay, sawudwela mashuyo kasesibhale ba umuntu okufunayo ba ukhonza i-team detail everything. Masikale bazisi man. Lomba we-fivefold ministry. What is it and what are the function of it? Ndiyabulela sicaka Senkosi. This is quite a tricky subject, especially to the leaders. Yes. Because sifuneka siceliseke kakuhle. Yeah, because singawugabanga lo mcimbi. Yes. Yaqonda Nceko, because sawugabanga asizihamba ngohlobo izibhalo ezisicela sihambe ngazo, ne? Okokuqala, the ministry is eightfolded, not five. Okay. It's eightfolded. Okay. Which is divided into a threefold and a fivefold. Fivefold is the spiritual gifts that are coming from God. To Paul, Ephesians 4:11. To some he gave as apostles. To some he born among them. Yes. You understand? I think to Paul, they said Timothy, I think it's Timothy 3. It's first or second. The threefold is bishop, udikoni, elder. Yabo, be ministry phalele ke ngoku. Yes. Spiritually, the fivefold governs. Physically, the threefold governs. Okay. Spiritually, the fivefold nguThixo owonyulayo. Okay. Physically, the threefold city abanqwenayo. Okay. So lay three, which is the bishop, elders, and the deacons. Okay. We can elect you. Okay. Into yethu. Uthi Paul kaChita kulanda uthi whosoever desires, whosoever wants to become a bishop, here's your criteria. Xa ufuna uba bishop, which means naba ndingathanda mhlawumbe ke ndinganqwena to be bishop, but there's a certain criteria I need to meet in order to qualify for a bishop. Okay. Ngeke nibe ngubishop ngakhokhela ngabantu. One, the word bishop means overseer. Asifunhlala kakhulu asikhola apho sikhwesa ku-fivefold. Yes. Yeah. So in order for us to singena kuhle ku-fivefold, let's understand the church. Okay. The church is two things. There's the organism, the church. Okay. There's the organization, the church. Okay. Now, in an organization, a hierarchy needs to be established. Yes. But in the organism, the gifts of God are equal. Okay. The gifts and the offices themselves, without being occupied by anyone, themselves, they are equal. Okay. That's why it is to some. Okay. And to some. There is nowhere in the Bible, man of God, whereby say criteria. Okay. Na ranking. Ranking. Okay. Dayipinda. Okay. Ayikho ranking. I-ranking sinayo kwi-organization. Apho khona sijonga uhambo lwakho noThixo. Ugqithe phi noThixo? Ukhokhela phi abantu bakaThixo? Ubiziwe na? Then we establish rankings ngokwe-organization yebandla. For example,
ngeke nikwazi ukuthi umpostile mkhulu kunomvangeli, umvangeli nompostile, umvangeli nomfundisi, umfundisi mkhulu. I cannot say that. Xa uya ngokwezibabalo. Ngokwezibabalo qobo. Okay. Then I would be inaccurate into ngathetha loo nto. Kodwa the people occupying the office, I shall never be equal with them. Ndenza umzekelo. Ndenza umzekelo. Umvangeli omkhulu osimaziyo internet abiza omnye o-international, ndibiza omnye lapha simaziyo. International akho international ngumlungu. Reinhard Bonke. Great evangelist. Yes. Out of his loins, his spiritual loins, unabapostoli unabaprofeti. Umvangeli. Xa umvangeli ekwazi umzala umpostile, xa umvangeli ekwazi umzala umprofeti, satsho nangokuba umpostile, so laa mntu amzalileyo ngaba mkhulu kunanqise. Okay. Okay. We need to understand these things and these dynamics. In the organism, the gifts themselves are equal. There is no differentiation. The only differentiation ekhona in the gifts are the functions. Now, as amaxesha ehamba izinto senzeka, we took the functions and we looked at indlela esenza ngayo in the world. So fumanisa ukuba leni function somzekelo, the apostles governs. Is boundary setter. Umpostile, boundary setter. He governs. He has the authority to govern. The authority to govern does not make him greater than the others, because among the others there's the one who has a role. Thus says the Lord, which is the prophet. Apho khona sibe nolona ke ngusawuthi kasitha ngayo sithi unerole ethi lena sayinikwayo ethi hambani niye kulo lonke, which is the evangelism. Sibe nerole yalona ugada uzimvu, which is the pastor. Sibe nalona ke uground izimvu, which is the teacher. The difference with this, with the fivefold, it is those functions. What we have done as the church, we took a function and associated a function with a certain authority and a certain rank. Then sathi le inkulu. Kubi senza lento. Okay. Because ayikho any justification yoba inkulu ngoba isenza lento. Ngabuza nabani na? But according to the organization of the church, there is a rank, there is hierarchy. Okay, can you explain that? In the organization of the church, I will never be equal to my father. Okay. Whether I am born an apostle, exalweni, whether I'm a prophet, exalweni, I will never be greater than my father. I will whether man of God, I'm passionate on the subject. If fivefold as those deaths, uqale apha upromote uze apha upromote uze apha yenye ngelozana ayizo steps xa ufuna kube postileni nabo ungene buvangelini ayizo steps uqale ube umfundisi ube into ethi then yes sizawulahlekisa abantu. That's why in our generation sinabantu who call themselves apostles, ithi babele zi-false apostles, kubengengabo. It's not that they are not part of the kingdom. They are operating a role engeyiwe yakhe ayibizelweyo. As a result, the ministry is suffering. Omnye athi ngumprofeti engenguye umprofeti. Xana ndingumvangeli, at a certain time, the prophet does not mean I'm a prophet. No Saul, I'm a prophet. You can't read to Miss Gakish. I feel to be now prophet apa wangena a prophet. How kasba can't clone now? Unique with the word, an apostolic word in which the sacred rules, the breaking grounds, clone down. It does not mean that because I've broken grounds, clone down. That's my role. Because I have the ability to break grounds or the ability to address foundations. A teacher can address foundations. Yes. It's not an apostle only that can address foundations. A teacher can address foundations. Philip the evangelist. Londo leyo nguwe. Ungaschekela nawe phako Acts 15. Yes.
usijongele phaa ku-Acts 15, usijongele phaa ku-Acts 21, whereby uPhilip the evangelist ebene-daughters eziyi-4 which were virgins. Ethi iBhayibhile they were prophesying. Does it qualify them to be prophets? There's only one of the prophets which were identified eBhayibheleni ngumprofeti malukata Agabus. Prophet Agabus. Owafika waprofeta kuPaul wathatha ibhandi ezibophelela samkhumbula caca. That's Acts 21 verse 10 to 11. Prophet Agabus. We don't hear about him anywhere else. The mistake esiyenzayo thina sijonga the frequency of the mentioning of a certain gift, then sithi le gift inkulu kunenye gift. What is an apostle? It's a messenger. Okay. Umthunywa. It comes from a Greek word, singayazi sonke, apostolos. Meaning that othunyiweyo with orders. Athunywa nje, othunywe with orders. Akazithumanga. Uthunyiwe. That's why in the olden generation, evangeli bekho amabandla abezibiza asindisiweyo, bezibiza bona bangabapostoli, besebandleni kumpostoli because uthunyiwe, bethetha ngolo hlobo. It's prevalent kakhulu in the Pentecostal ministry or Pentecostal churches or denominations. Uyabona oxolo ngobiza amagama, ozenzo zabapostile, onkolo zabapostile, faith mission like denominations zakudala, uyabona, whereby everybody is there as an apostle. Because wonke umuntu uthunyiwe. As a result inkonzo zabapostile. Naxa kubuliswana kuthiwa ngolo mpostile. They're wrong? No, they're not wrong. Then it comes to us, Tina, a well-educated, charismatic people, whereby we classify these things certainly, and this is interpreted wrong. So the word is in the organism, the church, ibandla, the body of Christ. The gifts on their own, they're equal. Okay, it's the people occupying the positions or gifts or offices which are not equal. Noba ndingagcotywa kangakanani, I will never be greater than uMpostoli Mgunyazi. Noba ndingahamba ndishumele umhlaba wonke ndiphamisa abayi-7 abafileyo, I will never be greater than uApostle Mgunyazi. I will never be greater than uBishop Nxaso. Noba ndingade ndishere ipulpit nabo, ndime nabo, and bona bashumayele, xa kushumayela mna kuphila izigula, I will never be greater than them. Just because my gift, I was the one ordained at that particular time for God's people, does not make me greater than my father. Why? Unento endingenayo. It is to unlock certain doors endingenazithixo zazo. Manbe masithi kulo ndawo. Yeah. Ibuyisile kuwe. Wow. So ndifuna uyiphinde le ndawo. Uyiphinde le ndawo uhlale kule ndawo bangaba akulinganwa xa kutheni, kulingana xa kutheni. Umuntu abe clear pha bangaba because le ndawo is very important ndawo zana. Exactly. Enkonzweni, the institution, the organization, which is the church. Leyo am registerisha. Yes. Ubuye nayo. Yeah. Uthi akulingana. Akulingana. Okay. Akulingana. Akusoze salingana futhi. The gifts themselves, apostleship, evangelism, prophetic, pastoring, teaching, the gifts by them without being occupied by an individual. Zizodwa ziyalingana. Before usinikwe zizodwa ziyalingana. Okay. Into zibangela basithi azikwazi ukulingana when there's someone occupying that office. Any function yahluke kunenye. Okay. And kubani lo upha kula ndawo. Ubani lo ngumpostoli. Okay. So meaning kufanele sijonge ngamehlo amabini. Okay. Once sibheke ecaweni le, icawe le ingena ngecawa kanye ngomgqibelo kwenye indawo. Then asilingana kanjalo. Nina will never be equal. Noba ndingovule yam endiyibizelwe nguThixo. Sozendilingana lawa. Never. Because when it comes to the institution, your experience, your walk, into ogqithe kuzo, this is similar. Yeah. Uyabona? Ihambo yakho generally noThixo speaks volumes ngawe.
I can never be equal nomuntu ogqithe emathafeni amaninzi kodlula mna. Side silo sithi hayi tata uhlala phaa efront wena thina sahlala phaa eback noko sisejongwana Njalo. Okay. The wounds amanxeba ngebenjana zidanga zihambo amanxeba. Then ke ngoku uthini kumntu ozawuthi let's say mhlawumbi una-25 ungumpostile uyashumayela na-25 ungumpostile ugqotyiwe ordained uyashumayela heyi yenzeka zonke izinto i-healing deliverance everything yenzeka ne amamele apha athi ona lo kanti umpostile uyalingana nomnye umpostile Uyabona ndiyakuthanda uza kahle. The reason why we have a hierarchy in the body in the church and not a hierarchy in the body of Christ, it is because we need to establish order. Okay. Noba ndingana 25 years into zenzeka ndingumpostile bandla lam 1,000 people, 2,000 people every Sunday flock into my ministry, does not mean that I'm greater than nalowo wambe ixesha elide noThixo. You will never by merit, because Paul uyayiregada imerit kakhulu in this book of Thessalonians, the book of Galatians, Corinthians. If you listen to what Paul is saying, especially towards the leadership, he regards merit kakhulu. Merit is important in the body of Christ. Wow. And because of the merit, ingakanani uachieve ntoni emandleni kaThixo. Uhambe wathini noThixo. Your relationship with God, how deep is it? Because there are levels into the relationship. One, there's the first level whereby we are all together with God in a relationship. Two, there's a phase number 2 is when that relationship is being tested. Now, there's a common denominator in all of these stages. 3, when you become an experienced veteran, whereby you don't even need to talk. You yayalela. Ufike kulaa level yokukhomanda. Noma ungaya kweliphi ibandla elikhoyo, you ufumana la recognition. Seyilingeyo ministry yakho because you are an apostle. But an apostle enye yezinto privileges are your role. Privileges linked with office. There are privileges which are linked to that particular office. For example, kuleni apostleship ungaya naphi na ufike usibeke umthetho ubeke iboundary. Whether ministry yakho anyo yakho. Okay. Now, sikunika njani that recognition? Ngosikubona ba no, you have arrived to stage 3. You already a veteran of faith. You are a living martyr. Then sewuhambile ke. Uhambile. Then ngoku sikunika la recognition. So then 25 years umpostile sela phe eqaleni. Nale relationship yami sathethwa. By God's ordination. By God's gift, I am an apostle. I am what I am. God is appointing me as an apostle. That's good. But we now nawe kulungile. Nyanisile. Siyavumelana nawe. Ngokohambo. And if ngokohambo lakho ithini into yakho? Ngokohambo yakho. Yabona? That's why it is very important, because la hierarchical organization establish order. That's the reason why sizazi crisscross sathatha hierarchy sayifaka kubody of Christ, because sifuna order. Yethu le ye-order yethu ayo yethu le ya. Uthi Paul nakoprofetayo abathathu baya prophet. Ukhona oza interpreter nesiprofeta. Ababini abathola bathi cwaka. Uphakame lo uza interpret. That's order. Singagqithi siye kwelinye ilizwi lesiprofeta singalicacisela. Let the other two hold their peace. We cannot. There's order. That's organization part of the church. Administration. Phinde ngiyabetha mlonye. Ngifuna uphinde le ndawo ithi uyayibeka le ndawo. Ngifuna uphinde le ndawo ithi uchazela amehluko, because uthe ngexhosa le ndawo. Uthe le nto kahle kahle zisibhozo ezinto. Sisibhozo. Zibe 3 zibe 5. Ewe tata. Yes, samsisho. Sisibhozo zibe 3 zibe 5. Umehluko ufika bephi kwezi zintathu nakwezi 5? Then ukanti kutheni ezi zintathu zingafakwanga apha kwezi 5?
Oh, buza kamanje. Yeah. 1, ezinhlanu nguThixo. Okay. Thila yedwa. Yes. I can never appoint you as an apostle. Awunqweni kwezi. Awunqweni tata. Okay. Asinawo. I think I'm ready. Bantu I am ngada. Baninzi abanqola abafundisi, abafundisi bengengabo. Ayisebenzi ngolo hlobo kwezinhlanu. Okay. Awunqweni. Awunqweni kwezinhlanu. uThixo yedwa. Nokugcobayo akagcobe uyakwenza. Ordination is the approval of the gift unayo. When we say I ordain you as an evangelist, we saw the gift, we approve the gift, we're making it known to people that this is an evangelist, an ordained. Phinde le ndawo because abantu abathi ndamenza umpostile. Enje ndamenza umvangeli. Just approve. Asenziwe nango kumahluko. Okay. uThixo usebenza yedwa nge-5-fold. Akuncediswa mntu. Yedwa. Awusikabize umuntu ambizileyo athi hamba ubeka isitambu kulaa mfana ndimenze into ethile. Ordain. Then kwezi uyanqwena kwezi. Nemigaqo, as a result zine-criteria. Iyabhalwa into yamfana zinye njalo njalo zine. Uba unebandla ekhokhela sicaka because bishop is not a gift. 5-fold gifts. 3-fold positions. Okay. Bishop masiyena lapha kula 3-fold. Bishop is an overseer of all spiritual things. Okay. Dikoni is an overseer of all physical things. Andibambi. Akumbuze vele. Umuntu uzawuthi ke ngoku umna bishop uzawujunda pha okay bishop mini becala ngapi kwezintathu omnye uthi ndiyapostle ndinabo 5-fold ministry meaning mna ndingumposile ndimele ndibe mkhulu kunobishop uthi umuntu onjalo because andinqwenanga mna ndiphiwe kaloku akakwazi sicaka. You cannot compare the two. The two are incomparable. Okay. For umzekelo nayiphi na ibishop it needs to occupy the 5-fold because kokela imali. Okay. Kodwa yiyo. Okay. Apha kule 5. Kule 5 kodwa yiyo. Whether ungumvangeli, whether ungumpostile, whether uyiprofeti, whether uyintoni kodwa yiyo. Okay. Esibabalweni sakhe. Okay. Because ubishop asosibabalo. Okay. Yanqwenela. Yeah. Ubishop asosibabalo. Nawe unganqwena ukuthi hayi sasa. Ngiyakwazi ndiye hayi. Bishop izinto ndizangcoba. Kodwa uyeba ngumvangeli. Andikake ba ngumvangeli. I'm an evangelist. Nansi question ebalekile sesizayivala. Mhlawumbi inoba ungaphoswa kuthiwe bekumele bangaba ordainelwa ube ungumpostile usuke kuthiwe ungumprofeti. Ininzi sicaka. Ininzi igcwele. Igcwele into kaThixo. Because of ezi zinto sisithatha kuba ezi steps. Okay. Fumaniseke kuba lo muntu lona une-gift ye-prophecy. But angagcotywa straight as a prophet. Because ukhona umfundisi omkhulu because naye mhlawumbe akakhukhumala kumzavane lo. Yes. Angumvangeli. Kwaqala phaya ubuvangeli. Ewe. Vula inkonzo. Yeah, uvulisa inkonzo ubuvangeli. Yeah, ushumayela uvangelini. Wawubona kimi uyahamba promote uthiwa umfundisi ke mfundisi. Yeah, wawugqiba ke ngoku promote ubufundisini. Hayi ke ngoku ngona semfakayo. Uke wanhlithe kuhamba. So mhlawumbe abanye abantu noba ke abayenzi babeyenza bengakuboni kuyintoni cha bayakubona bayakwazi ngathi ngumprofeti lo esengaka ngaphandle engakhona ingxaki akakhona ingxaki ingambini isicaba bakhona abanjalo bathi bangamsangqa sigane problem which is ba wrong ngomsakofisa ngeyinto abalina kamathorish. Yes. Yeah. Okay. 2 uzawupenika akadenziwe lento. You understand? Of which ke ngoku it's wrong. Yabo? Mna ndinenkolelo ethi as ndigconje kumvangeli ayikanye ofisa phinde occupy ngoku umvangeli straight that ndiyoguga nentebe ezimhlophe dimlo amasekumvangeli sekumvangeli ngoku ayibo ayo position hayi kumele ngabe ngosibabalo uthayino nenkosikazi unendlu nemoto nemali awuvangeli ukucinga ngoku kumele ukubishop abantu. That's why ngofumaniseka ba those who understand these zinto don't even call themselves apostles babalekile zinjalo babela bathi ababishop
but ayixoxisi ayithethisi ayixambanisi bantu. You understand? Because by the fivefold, the bishop must have a gift. You cannot operate without a gift. You cannot lead abantu without an office or a gift. Yebo? Then ke ngoku uzibiza uba ngubishop ke ngoku. Xa ungubishop ke ngoku bishop overseer, ungumongameli walombono. You're an overseer kulombono unikwe nguThixo, ungubishop. That's why ayixoxisa kakhulu. I understand that. Ingxaki balapha kwezi. Nansi problem zezikaThixo sichithana ngazo. Sichithana ngazo. Wow. You understand? Wow. And you see establish a hierarchy. Xa ndingumpostile andinolingana nomvangeli. P in the own denomination siyavuma. But in the body of Christ as general, there are greater men of God than you who are evangelists. Then what do you say to that context? Vangeli, just isummary nje yale nto uze nayo. Summary yam sicaka ngeliphandle lithi the fivefold ministry in themselves as the gifts, they are all equal. Okay. There is no gift greater than the other. Okay. But all of them serve different functions. Okay. Some serve a function to govern. Some serve a function to transport the word of God. Some serve a function to gather the church to go and fetch the disciples, which is one of the greatest commandments. Wow. As corn. Yeah. Good. Some are the ground. Some challenges are yes. but they're equal. What makes a difference is when there's a person, an individual, occupying an office. Now, akeke salingana singabantu. Silingane nge-age, silingane ngokukholwa, silingane ngehambo. Okay. You understand? Okay. So it's inaccurate. Yeah. It's inaccurate to say if the gift of evangelism is weaker or lesser than the gift of a pastor, than the gift of a prophet, than the gift of an apostle. It's inaccurate. It's biblically incorrect. And they put me phandle. Kodwa as individuals singabantu who occupy these of soze salingana nanini na. Ewe emandleni lam umzekelo masithi hypothetically emandleni lam, you understand, the hierarchy is Davies, but lona uprofeti osikhokhelayo, lo mprofeti lowo ikhona indoda kaThixo engasentla ngamava ngehambo nokuthetha noThixo nokunzula uThixo ngaphezu kwalo profeti engumvangeli elixhego eligugileyo elingumvangeli. Then you cannot say that prophet is greater than that evangelist. It's incorrect. Kodwa ngabantu abangalinganiyo sosalingana singabantu nanini na ngeke ndizalwe nguwe ekugqibeleni ngenhla nawe soze yenzeke loo nto leyo. Uthi uPaul ndiyavuya mashunyela izwi yabo mashunyela bashunyele kanjani siyasivuyisa thina loo nto leyo sibe nale understanding ithile ngomna njengoba ndizalwe ngilo tata nemqhele wami lo nanzi abazala mna babalelwa kuye ngelineage. Ndiyamthanda andimthandi, ndiyamzonda andimzondi. Xa kubalwa isithaba sakhe kuzawubalwa nemisebenzi yakhe. Evangelist ukhonza apha eLittle Park ngakwaBoxer, utata alapha eCape Town, one of the fathers eCape Town, utata uMgunyasi, ndisebenzile naye kakhulu. Just nje amazwi nje enkuthazo kwi-young ministers, anything as a motivation to young ministers, masihloniphane bana kwethu. We do understand that God has called us and we have such a great anointing. Let us respect one another. Masingathathi la treatment yangabantu bangaphambili sizoyenze yethu. Njani ngaphambili young ministers besingahoyekanga. Masingathi ngoku sinike platforms sicinga ba singasiyalingana. Xa nje pulpit nomfundisi uTetese, xa nje pulpit nompostoli uMgunyazi, xa nje pulpit noBishop Mngxaso or uTata Ralhulela, so zinalingana nabo. They will never be my equals. Hloniphaneni. Have nansi direct. Yes. Young ministers have boundaries. Hey, don't let your own anointing fool you.
Have boundaries. Don't let your own anointing deceive you. Have boundaries. Evangelist, enkosi kakhulu, siyabuyela manje. Till we meet again. Enkosi kakhulu. I mean that.